Taruh dulu. Pegang. Taruh dah itu si anunya bambunya. Man. Mang nitip Mang ya. Bang, duit masih ada, Bang. Ada. Bang, duit saya tadi mana, Bang? Diambil patir. Oh, diambil patir. Lu mah curang gua anak. Jangan bercanda we, abang-abang ada yang nyaingin lu. Ah, buset. Salah bahasanya. Nggak ada apa? Nah udah tadi bercanda we, ngomong-ngomong di Rosapi nggak ada yang nyaingin. Nah, Itu emak gua. Hah, Baris? Ini rokoknya galak ini. Kagak tahu tadi gua dari istana. Tar dulu, tar dulu. Oh, Istana Merdeka tadi. Istana boneka sama Mini. Bu. Tar dulu, galak banget lu. Gua liatin baru becek kagak kalau gua puguh lu. Dok, dok. Baris. Tar dulu, lu galak banget kayak bapak izin ngajar. Sembarangan. Bapak gua ngajar bahasa Arab. Oh, bahasa Arab? Iya, alif lempeng, ba bengkok. Iya. Ketemu wau kagak nanya. Iya. Sombong wau. Sombong wau. Ditegur kagak nyaut. Jangan bawa bapak gua ya. Bapak gua udah. Iya. Kalau kata lebaran kan kemarin 0-0. Iya. Berarti kita habis ngatain satu sama. Oh. Minal aidi wal faidi dong. Iya. Salah. Hah? Oh, baik. Oh, bapak gua. Lo memang anak durhaka lo, Dok. Iya. Ya, serius, serius. Mana? Saya impleng. Saya timpleng. Dulu ini ngapa sebelah sini miring banggungnya? Kaki lu miring kan? Oh, bukan kakinya yang miring. Kaki lu sebelah. Bagian orang mateng tuh. Ontong sebelah sini apa miring? Itu kuali malu nan anu an bekas maulid kemarin masak. Gawa. Tahu bae lu ah. Siap. Nah, gitu. Yang tegak. Jangan ngendoy. Apanya yang tegak? Badannya. Oh, badannya. Iya. Nah, kalau malam-malam begini gua tegak bae. Hah? Apanya yang tegak? Lu tunjuk kaki gua. Jangan porok. Emang apa? Masih banyak bocah yang di bawah sumur. Waduh. Siap. Ini ada yang lengkoy begini. Dari sononya. Oh, berarti kena penyakit osteoporosis. Nah, lagi pengapuran. Siap. Nah, gitu. Mukanya yang bener, mukanya. Emang muka gua kagak bener ini. Ini jangan ini. Nah, ini gua resep nih mukanya yang begini nih 2013. Cakep. Hah? Bukan cakep. Dekok. Ya. Bukan dekok. Siap. Hadap kiri, hadap kanan, hormat. Wah, loh. Lah, hormat berarti codot ya gitu. Satu-satu. Satu. Hormat satu-satu. Gerak. Ah, lu sih sekolah sampai ngajar. Nah, katanya hormat satu-satu kan berarti dari jempol. Iya. Baik, jadi lima. Hormat satu-satu. Satu, begini. Lah, iya. Oh, silo ini mah. Iya. Gerak, yang bener. Hormat. Yang tegas. Orang data. Oh. Katanya dari istana tadi. Istana. Istana Jakarta. Pokok pas pampres. Wah. Iya. Mukanya udah kelihatan. Kayak apa? Itu jagain toko.